Alhamdulillah teman-teman, tuh dari postingan-postingan Facebook banyak yang pada datang tuh. Ini masih pagi, belum pada nyampe. Tuh pada ngomong lihat di Facebook fotonya be, alhamdulillah. Iya, double strike tuh. Iya, pakai mut-mut. Oh, strike sip. Ajib, ajib. Oke. Mang Yono bukan main. Oh. Padri, no bawa lu Padri no. Aki-aki bingung ini. Buset, tuh banyak amat yang mancing. Alhamdulillah. Lumayan gede. Ada 18 jaring mah ini kurang lebih tuh. Gede itu. Gua gede ini mah kentut. Kecil. Keren. Yeah, mantap, mantap. Seperti pesan saya biasanya teman-teman, ingat segacor apapun kita mancing, jangan lupa pulang.